Ja, YouTube is weer. Mensen op YouTube, ik ben weer live. Op Facebook ook, kan baka op YouTube, mi de dape baka. Ja, ik ben terug op YouTube. Ala sani de dape baka. Ik kon baka snel, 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 snel. Un no lasi noti, brada, sisa. Stella Noor, odi, odi, Desan Schenken, odi, odi. Mi de baka dape live. Cecilia Bruinhart, odi, odi. Luc Babel, odi, odi. Dape mensen, un de dape baka, ala so san ben ya, mensen. Dan un go doro, mensen, brada, sisa. Leki fa mi taki abra a kunu tori tu, brada, sisa. Dan te un e yere sma e taki abra kunu, toch? Abra sweri, abra bere sani, disi dati. Un no man du ede nanga den sani dati. So un mus kon sabi sani, san na sani, san de. Efu na wan yorka, wan bakru, wan kromanti, wan papa gado, wan kiri fodu. Dati un mus kon sabi. Èn un no mus frede, un no mus syen, want dati na a problem tu. Te un e yere sweri, te un e yere kunu, sama e syen. Sama e syen, ya, mi famiri fu bakru de, dati, dati. No, no, no. A famiri man wan bakru san den go teki, yongu. A bakru e moeilijk mi, yongu. San yu psa? Yu mus taki nanga a bakru. Ma den sma taki a wan kunu, yongu. Want a bakru a sani kan du so, du so. Oh, yu kan. Eleke se, brada, sisa, mi o taigi wan sani. Efu yu waka go wan low, wan low obiaman tu, wan zomaar, wan san meki tu, wan meki a man dati meki obia. Meki a man dati meki sani. A man meki wan sani, a man taki a wan obiaman. Wan sani de na en tapu, a wan obiaman. Den man dati, den man o taigi wan loro soi. Kande den man taigi meki seri heri oso fu luku na a sani dati. Want yu mus go bai wan heri wenkri tyari go na kampu gi a man. Ma mi o taigi wan sani, brada, sisa. Un mus sabi wan sani. Efu yu waka go na wan obiasama, dan a taigi yu taki a famiri fu yu abi wan kunu, abi wan sweri. Dan a mus leg yu uit san na sweri, san na kunu. A mus taigi yu efu a wan bakru, efu a wan yorka, efu a wan kiri fodu. A mus man taigi yu a sani dati. Verstaan? Omdat san ede, na nen san den sma gi en, a bakanen, no, a fesinen, want a bakanen de libi tu, a bakanen na bakru tu, na yorka, na a kiri fodu tu, dati de libi. Den mus taigi san nen. A man mus leg yu uit. Èn no meki a man, no meki a libisama, mi no e taki man, want ala tu de, man nanga uma, taigi dati yu mus bai wan heri wenkri tyari kon gi en. Want mi o taigi yu wan sani. Efu a famiri fu yu abi wan bakru, wan yorka, den man e taki kunu, want a kunu, wi e taki kunu tori, wi e taki now de tu. Dan yu mus sabi tu, efu a sani dati e kba tapu yu, dan yu leki libisama tu mus man yu sabi san nen kba. Want a o taki nanga yu, arki bun ya, a o taki nanga yu, a o sori, kande a no taki, a sori yu wan lo sani. Verstaan? A sori furu ipi ipi sani. Èn a sori san a e sori yu. Èn meeste sani, te yu go na fesi wan obia, wan gaan obiaman, wan tru obiaman, den sani san a man o taigi na bevestiging, want ala den sani dati, meeste 90% yu sabi fu a kunu, fu a yorka, fu a bakru, nanga a kiri fodu. Yu sabi. Yu sabi kaba, yu sabi san de èn san no de. Yu sabi fa yu waka. Ma yu sabi taki, mi abi so fanowdu, dati fanowdu, dati fanowdu. Dan te yu waka go fesi wan obiasama, dan a man taigi yu tyari wan wenkri, dan yu taigi a man taki loop na en muru, fa mi e taki, sorry mensen. Mi e taki fa a de. Omdat san ede, a sani dati san den sma e du, a manipulatie. Want sonten den e taigi taki a kunu o kiri a heri famiri fu yu. A kunu o du so, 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 so fu a famiri fu yu. Ma na wan manipulatie dape. Want yu now e frede. Yu e frede taki yongu, no, mi no wani dede. Ik wil niet doodgaan. Ma efu yu abi bun ferstan, yu sabi dati yu no e dede. Dan yu sabi, a sani san mi e taigi, of mi no law. Of mi no wani kon siki. Omdat wan lo libisma e frede. Siki law ala sani. Te yu yere den sani dati tu, brada sisa, dan yu now mus go raadpleeg anga yusrefi. Èn dati na a probleem fu wi libisma tu, un no lobi go taki anga unsrefi. Ma un lobi go taki na telefon, taki wan heri yuru langa anga sma. Ma nanga yusrefi, na 10 minuten yusrefi, a 5 minuten e kaba. Want te yu yere wan kunu de na bere tu, dan go begi, poti begi. Go sidon. Yu no abi go sidon fesi wan tafra, no, no. Yu kan sidon leti mindri oso, of sei oso, of pe yu de, of tapu yu bedi, of wat. Yu don leki tapu yu bedi gewoon. Dan bigin aksi yusrefi sani. Want te mi e taki taki anga yusrefi, na yusrefi yu e aksi sani tu. Yu na konfo, na yu na konfo. Dan yu now, brada nanga sisa, ala sani san yu wani sabi, a no ala sani san yu wani sabi, ma meeste sani san yu wani sabi, yu o sabi te yu aksi yusrefi, te yu taki anga yusrefi. Want yu, leki yorka, o raadpleeg nanga den konfo fu yu, o raadpleeg anga den sani fu yu san ben de bifo bifo, èn san de san waka kon ini a bere, èn san sma du, yu o gi piki. Want efu wan kunu de na famiri san e trobi a famiri gaan gaan gaan, wan yorka, wan bakru, wan kiri fodu. Dan yu denki a no kon na yu. Want te a yere bigin taki, o waka kon na yu. O kon piki. Wi aksi yusrefi fa, brada nanga sisa. Iniwan sani san de. San wani, want yere no, brada sisa. Son kunu, sweri, ala den sani disi, ala konfo, kromantapu go. Solanga yu opo, yu bigin taki, yu bigin aksi sani, wan waka kon piki. Sonten, sonten yu kan kisi a piki direct. Sonten, sonten yu mu wakti wan ten. Ma wi libisma, un no abi ten. Un wani ya, un wani sani. Na, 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 na. Nownow de, mi no wani wakti. No, mi dringi wan dresi, mi betre direct, direct, direct. Efu mi no betre, a dresi no bun. Yu go na wan obiasma, obiasma taigi taki luku no. Na kunu fu a famiri o waka kon na yu, na sweri famiri o waka kon na yu, o kon taigi yu. A kan de wan libisma, a kan de a sweri srefi. Ma wan sama o waka kon na yu, wan sani o waka kon na yu, kon taigi yu wan sani. Te a mamanten opo, yu luku. Yu, a man taigi mi, of a uman taigi mi wan lo nonsens, wan neks no sa. Dan wi e si, èn daarom toch, sonten, sonten mi leki libisma, leki Titi, mi e kisi atibron, mi mag kisi atibron, mi e kisi atibron son leisi. Omdat son leisi yu e luku son libisma, dati den no abi pasensi. Den wani lon hesi hesi. Ma den no sabi taki konfo na den e bepaal on ten, a yuru, a dei. A no wi. A no wi e bepaal, no. Bika wi abi den fanowdu. Den no abi un fanowdu srefsrefi. Un denki taki yorka, bakru, disi, dati abi fanowdu, kromanti. No. A wi abi den fanowdu. Èn den, un sabi wan sani, den ala ten fu a yuru, ala ten fu a dei den waka. A no trobi pe yu de. Winsi a ondro watra yu de, den dape. Winsi a basi oso, wasi oso yu de, den dape. Winsi yu e sribi, den dape. Un ferstan? Omdat zeide, wi den libisma, sonten wi e denki un sabi ala sani. Ala sani un sabi. No, fa mi sidon dyaso, mi no sabi ala sani. No, sonten mi e frede. Sonten mi e denki. Omdat zeide, wi libisma abi wan sani. Wi altijd e denki taki wi bigi, wi tranga, wi kan du ala sani san wi wani du. Ala sani. Un no e prakseri taki no. So sani no kan du, no. Yu mus waka so wan pasi, yu mus tapu fu du so wan sani. Ma un no e denki a sani dati srefsrefi. Wi e go nomo, wi e go nomo, wi e go nomo, wi e prakseri. A no kaba, a de tide. A de mi o feni wan kwarti dape. A de te mi go, mi o go ini a wenkri dape, mi kan teki san mi wani ete a wenkri, no wan sma no e man tapu. Ma wi e fergiti wan sani, taki sonten, sonten efu yu meri srefi, te mi taki meri srefi, a konfo san e waka nanga yu, e meki yu du den sani disi, e meki yu abi koloku, ala den sortu sani disi. Efu yu no arki, Yu o de a fadon. Èn sonten so yu o prakseri fa a kunu, a sweri. Un mus sabi wan sani, mi o taigi un wan sani dyaso. Leki fa mi taki, den sama tapusei, den taki abra sweri, na den posu san den abi. Den wan fu san de moro furu na den Para, den Koroni, den Nickerie, Saramacca, ala den kan yagu, ala den sani dati. Wi e taki posu fu den konfo. Toch? Wi e taki na Kumanti, a Luangu, dape den de, fu a pranasi. Na dape den hanka. Dan wi e go. Ma un sabi den konfo san de dape. Èn ala den konfo san de, ala den sweri san de. Un mus sabi taki den waka na ala sama e go. Tide den de dyaso, tamara den de dape, ala sama. Den fu a famiri, fu a pranasi. Den e waka go, den go yepi. Dan un no sabi wan sani no. Efu yu de a nowtu wanten, sani e du yu. San yu mus du? Yu mus kari den konfo fu a pranasi. Kari den nen, kari den alamala. Taki baa, mi de a nowtu, kon yepi mi. Den wan san go a sabana yepi, dan un si, dan yu mus luku bun san o pasa efu yepi no e kon. Ma den sani disi, den sma no e soi yu nownow. Den no e taigi. Alleen dati yu no mus sabi. Ma den konfo, den sweri, den sani san den sma e kari kunu, den waka go. Ala a heri bere, a Dagwe, a kiri fodu. Alamala den waka kon, den dape te yu de, den yepi te yu kari den, te yu abi den fanowdu. A yepi e kon so, ben taki, God heeft me geholpen. God. Na yu bigi sama fu fosi, den wan san ben de bifo fobo, nanga den konfo, na den posu, den sweri, a den waka kon miti yu. A den kon yepi yu. Na den. Daarom dido dido, un no fergiti. Te sani e dangra unu, un no bari: mijn God, mijn God, mijn God. Bari: mi fu Koroni, mi fu Nickerie, mi fu Para, mi fu Osembo, mi fu Bose, mi fu Sipaliwini, mi fu Ofalo. Un a dape, un kon yepi mi. Mi de a nowtu tide, un kon yepi mi. Lespeki sakafasi. Dan un sa si. Un sa si san un sa. Kande yu dyompo, yu dyompo, yu bari. Bika a konfo bari, mi papa na si kon bari koko. Kon snapu kon yepi yu. Disi a no a dyesi tori mi e gi yu. Disi na san un mus du. Un no e taki mi no sabi san mi mus du. Mi de a bruya, mi ede bruya, mi no sabi san e psa, ma mi no sabi san e psa. Brada sisa, mi o taigi unu. Te yu wani sabi wan sani, te yu wani sabi fa a kunu fu a pranasi, te yu wani sabi fa a kromanti fu a pranasi, fu den konfo fu a pranasi, kari a pranasi nen, kari den konfo nen, kari den yorka, kari den bakru, dan yu o si efu yu no kisi yepi. A no te yu go a pranasi, na den posu na ala sani. No, no. A dido dido, yu mus teri. Yu mus teri. Yu mus teri. Omdati san ede, leki fa mi taki a bifo, sonten wi e prakseri na te yu go a kondre, yu abi fu du disi, yu abi fu du dati. No, no. Yu abi fu go wasi. No, no. Seefi, seefi. Ini yu oso, tapu strati, pe yu de. Ala den sani disi. Pe yu de, a dape yu kan du en. Bika iniwan ten den de a ai, den luku. Brada sisa, un mus sabi den sani disi. Un mus sabi taki sweri no de, kunu no de. San na den sani dati san den sma gi nen, un mus sabi dati a wan. San na den? San na den na a posu dape pe wi e tyari mi go? Sortu konfo dape? Un no taigi sweri. No, mi no wani yere a sani dati. San na en, mi wani sabi san na en. A so yu o leri. A so yu o sabi. Bika sonten wan dei a kan kon taki a sweri of a posu fu a kumanti bari koko. Den sabi taki, a taki mi na Mi na langa te, mi de ape mi mu opo, mi mu opo soso, soso wan kondre. Mi na soso ini a pranasi mi de ape, mi hankalapu ini a pranasi. Dan yu mu taki ai, mi sabi pe a posu fu yu de. Want a no kon taki mi sweri. A sweri no baka kai mi na sweri. No, no taki a sani dati. Dan a kon, dan a kori, a kori, taki kon taki dati. Te a taki en na wan sweri, a kori e kori yu. No, no taki sweri. Dan di du sabi, te a e waka kon taki en na wan sweri, taki no, no kari yusrefi sweri. Suma na yu? Suma na yu trutru, no kari yu a sweri, no, no. Verstaan? Brada sisa, dan mi o lon, dan mi o luku even, disi na a tori fu a sweri san na wan kunu. Kunu no e bestaan. Brada sisa. Dan dido, dido, mi wani bari wan odi dyaso. Lespeki gaani, kon luku efu mi kan luku efu vragen de san sma seni kon san mi mus behandel even. Mi o lon tapu YouTube even, mensen. Mi ben de na Facebook, kon mi tan tapu Facebook baka. Kon luku san brada skrifi. Maar brada taki, ze zeggen ook dat als iemand heeft vermoord van een dorp, dan draagt een kunu een vloek als het ware. Brada sisa, luku. Efu yu kiri wan sma, ini a fu den wan pranasi, ini wan pranasi. Efu yu kiri wan sma, arki bun, yere. Yu no e tyari no wan kunu kon ini a pranasi. A kunu de tapu yu wawan, a no wan kunu. Na takru san yu du. Na yu wawan, nanga den pikin fu yu, gaan pikin, o firi. A pranasi no o firi. No, no. A yu wawan, yu wawan sidon, bika yu wawan go du en. No, no, a sma ini a pranasi. No, efu yu go teki wan sani ini a pranasi, den go kiri wan sma. Ma winsi a yu go du en, a yu go teki. A kunu no, a kon taki a sani san yu go teki, no e sidon a no wan sama. A yu wawan, a yu o de nanga lala. Verstaan? A dido, dido, efu yu go teki wan bakru, yu brada, yu sisa, na mi no e stem nanga a sani dati. Na yu wawan. Stan nanga no wan sma, a yu problem. So brada, mi hoop mi answer a vraag gi yu bun na fasi. Piki a piki ya to dati. Na fasi. Lespeki grani nanga saka fasi. Dan hebben we Brian Bravi, ben taki, Mundo, Mundo, bravo fu yu. Mini, Mini Ben, PK, Steven Schaken, bravo fu yu dape. Gerald Ford, odi, odi, lespeki, saka fasi. Bravo, wan sani fu aksi, un kan seni kon nownow de voor 10 minuten, dan un kan behandelen even, even. Seila Klas Kalio Gambir Lishon, odi, odi, meneer Giran, odi, odi. Jamie Amsink, odi, odi. Kon mi even go baka na loktu even. Pap, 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 pap. Ya, ba, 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 ba. Misi Diamanti, Anna, odi, odi. Marsha Huisvest, odi. Diane Nelson, dape na Brooklyn, dape na Putnam Avenue. Odi, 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 odi. Ya, brada. Dan gaan we naar Milan van der Veer, dape na in Zwolle, moeder. Odi, odi, met John en Karen, dape lespeki, lespeki. Cecilia Bernard, odi, odi, lespeki nanga saka fasi. Ya, ya, ya. Mundo, Mundo. Sydney Perperat, odi, odi. Miralva Isaias, odi, odi. Melissa Ent, odi, odi. Lespeki. Florentine Bernstein, odi, odi. German Raymond, odi, odi. Bravo fu yu, Pa Doru, odi, odi. Ibo du di bere bakru, ya meneer. Pa, na bere bakru den man e taki a kunu. A no wan kunu, brada, a no wan sani. A no wan bere bakru, da wan bakru. Klaar, Kees. Luku no, brada, sisa. Bere bakru, disi bakru, a wan bakru, klaar. Efu famiri go teki, na famiri bakru. A no bere, a famiri abi a bakru. Famiri go, famiri bakru. Klaar, Kees. Efu sabi wan na dati a wan bakru, san un du anga a bakru? San a bakru wani? Te yu du san a bakru wani, yu klari. A kiri fodu, du san a kiri fodu aksi. A wani en presi, a wani teki presi. Daarom, altijd, efu wan sma kiri wan, efu wan famiri fu yu kiri wan fodu, dan yu broko, yu kiri a fodu toch, a sneki toch. Dati taki, a konfo no abi presi, no abi tapu en. Na leki te yu bron mi oso, wan sma kon dan trowe yu uit yu oso. Dan yu no abi oso moro. Dan yu go suku wan oso toch. A so a fodu e go, e kon, e go, e go hanka na ini na bere wan sma. Dan te a hanka, dan un taki un mus go bermi, un mus gi wan dedoso, un mus bermi, un mus gi wan prei, sonten sonten. Èn un mus gi wan tafra. Dan a klari. Ma sma no wani du a sani dati, den taki no, mi no wani yepi, mi no wani abi kunu. Bika mi no meki kunu, mi no wani. Yu no meki, a no kunu yu meki. Na san wan omu, wan sani na yu granmama of yu granpapa du, a kiri wan, dan yu abi fu du. Yen, a so. A, dan san, luku no, brada, san un taki, ma sanede a de so? Ma na san de, yu no man tyentyi en. Un no man tyentyi, brada, yu no man tyentyi den sani dati. Efu yu wani tyentyi, yu o dede, yu o malengri. Efu yu no wani du mee, yu wani malengri, yu wani dede. Nee, ik wil niet dood gaan, ik wil leven. Brada, sisa. Yu no wani law toch, dan yu musu, dan san na sani. Omeni o kosi, efu yu kan reizen ala leisi, go so, go so, go spen omeni moni. San na wan pikin sani, 1% yu teki, yu go du. Èn yu sabi, un sabi altijd, wi libisma toch, un no e si san un e du. Ma solanga a kon taki un poti wan 10 sensi ini wan sani, wan problem. Ma un e spen moni leki lawman. Ma un no e denki taki pe a moni kmopo kon, fa mi e meki a moni, fa a koloku kon. Un no e denki a sani dati. A no mi koloku de so, ma pe a kmopo? Pe a kmopo, brada nanga sisa, pe a kmopo? A no den konfo fu yu e gi yu? A no den e gi yu krakti nanga koni nanga ala sani fu du dati? Yu tyari leri a skoro, yu tyari buruoko, fa? Un e fergiti den sani disi, un no e luku den sani srefisrefi. Dan te sani e du unu, dan un e bari leki law. Maar hoe dan? Maar wat dan? Ik ben niet opgegroeid met dat bla, ala sortu nonsens. Wan law sani un e meki, wan lotu law sani. Èn dati a no de fanowdu, brada nanga sisa. No, a no de fanowdu srefisrefi. Un no meki sani zomaar. Maureen Michela, odi, odi. A so, sisa, a so, moeder, dape Van de Veer. So libisma e du. Val Veldwijk. Sjorsin, odi, odi. Lespeki, lespeki. Grani, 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 mi e gi un alamala, alamala. Nice Dap, odi, odi. Roberto Calor, odi, odi. Brami van der Veer, dape na Groningen. Brada van der Veer, odi, odi. Janus van Genderen, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Melen Afu Sensi, odi, odi. Rosita Misi Jan. Lespeki, lespeki. Anga sakafasi. Brada, sisa, tide o bibi e so lati, wegens ala sortu nonsens nanga mi altijd. A so a de. Mensen tapu YouTube, odi, odi. Grani di un kon baka tapu YouTube, omdat zij de, mi ben plan, mi no ben plan, mi ben du wan sani tapu a sani, dan mi ben puru a internet, ethernet cable, dan mi ben gebruik wifi. En te mi stream, mi stream nanga ethernet, you know. Doordat a beeld ben kon fasti, mensen. En dan gaan we naar YouTube. Timothy de Leslie, odi, odi. Kon mi luku san Brian aksi dyaso. A kan dati wan konfo ben adumakama kon e teki wan ring fu kantasi na yu vinger terwijl je slaapt. Ik ben gaan slapen en 's morgens was mijn ring van mijn vinger en nergens te vinden. A brada aksi efu wan adumakama kan teki wan linga fu wan kantasi. Brada, sisa, mi o taigi wan sani, leki fa mi ben taki ini ala den, ini den video fu mi fu about adumakama. Mi o taigi wan sani. Te wi e taki abra adumakama, un sabi fa wi e taki abra adumakama. Un no kari a nen adumakama zomaar e taki wi abi en. Sma o taigi taki yu a wan adumakama. No. Wan adumakama san den sma e si na yu moro furu, na altijd na a bakru. Na a bakru. Un sabi na a bakru, want wan adumakama, mi taigi un tapu mi video toch. Wan adumakama na no wan soso konfo. A no wan zomaar konfo san e waka kon, san e meki libisma syen. No. Efu wan obia taki yu a wan dumakama, te yu taki tangi fa a di taigi mi, dan mi a wan bakru. No kari a dumakama. No meki no wan sma taigi taki wan adumakama e bari koko. Èn wan adumakama no kan waka kon teki wan konfo linga na yu finga. O no du a sani dati. Efu yu lasi yu linga, yu no si a linga fu yu na yu anu, a mamanten fu en di wiki. A no wan adumakama, a no wan kantasi, a no noti. A o kan de a bakru kande san yu abi, teki a linga go kibri. A no lasi lasi en, a tyari en go kibri. Bika a tyari en go kibri, omdat saide, sonten sonten a no a linga a ben taigi yu taki yu mus bai. Sonten sonten a warskow yu fu wan sani, yu no arki. Dan meki yu si taki a makti san a abi, want na dati a e sori yu, brada, na a makti san a abi, a wani meki yu sabi, a meki yu si. Na dati a wan bakru du en. Want den man taki na wan dumakama. Den man e lei. Brada, mi o antwoord yu vraag. James, brada, odi, odi. A ben aksi mi mata over a kaiman kromanti. Leki fa mi taki, a kaiman na wan kromanti. Mi no sabi furu fu en. No, mi no sabi furu fu en. Yu no e yere a konfo disi furu, kaiman. Den konfo disi moro furu na konfo san hanka na ini pranasi. Moro furu ala konfo hanka na pranasi. Ini a pranasi busi. Ma den man disi na ini, den man disi e sori densrefi gi a pranasi. Den bigi sama sabi èn son sma si en. Libilibi. Na ini a liba sei, na liba kanti, den si en. A kan soro, den sma si en. Ma bari tapu libisma, na zeer zelden den man disi e bari tapu libisma, yu mus abi fala geluk fu si wan kaiman konfo, wan kromanti, wan kaiman wan, bari tapu wan libisma. Mi no sabi fu saide, ma so a de. Omdat saide, na sabi fu en, mi no sabi tu. Bika mi no abi en, èn no e bari na mi tapu. Yu ferstan? Mi no sabi furu fu en, man, ma dati mi sabi fu en. Bika mi sabi wan ben de na Bersaba. Dati mi sabi. Mi yere, arki bun, mi yere. Den sama fu a pranasi ben taki dati di mi ben de yongu yongu, mi ben waka, mi no ben libi, weekend mi ben go na Bersaba, mi ben tan na Bersaba ini weekend, soso weekend ya, a no ala weekend. Mi ben go na mi neef san dede lasi, en mma oso, Teli Maknak, pasa libi wantu dei, ferstan? Dan di doo, di doo mi ben go dape, dan di doo, di doo mi ben sabi tyunso fu a pranasi dati. So, di mi ben yongu, fa leki yongu, mi ben de 10 yari, 10 yari, 10 yari, 10 yari, 8 yari, so, so, so. You know, mi ben de yongu. Kon luku san brada e taigi mi even. Dape brada Steven, kon mi arki san yu poti dape gi mi even. So a tori de fu a kaiman tori. Yes, dat is dat ding. Konfo van mama en papa beren zijn je eerste verlosser. Hun zijn je houvast. Geen Jezus, Mohammed, Krishna. Ya brada, na so a de brada. Yes, yes, dat is dat ding. Je konfo van mama en papa beren zijn je eerste verlosser. Hun zijn je houvast. Geen Jezus, Mohammed of Krishna. So a tori a brada disi e taki, brada Steven Schaker. Na so a de. Daarom, yu wan sani di e bari den konfo disi. Aksi den fu yepi. Den sa waka kon o yepi. Tru, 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 tru. Dan gaan we weer even snel, mensen, naar wat de rapper Lorenzo. Odi, odi, James, James, odi, odi. Mi brada James, mi antwoord a pisi fu yu fu a kaiman tori. Omdat zeide, ik heb niet veel over die konfo, ervaren over die konfo, hè. Dan gaan we naar Adelicia, odi, odi, Lorenzo, odi, odi. Brada Lorenzo, yu bel mi, maar san ben sanga mi, mi ben sribi of wat, dan mi no kisi a kans, maar efu yu kan hari mi wan dyendyen tamara. Ya. James, James baka, a konfo dati bari tapu mi ede. Brada, yu taki a konfo dati bari tapu yu ede, brada. San yu mus du, efu a konfo bari tapu yu ede, yu mus sabi 100% dati na konfo. Yu mus meki wan sma, arki no, brada James. Efu a kon abi taki en na wan kaiman, wan kromanti, Dan te a waka kon, a mus taki Kromanti tongo. Yu ferstan? Dan a taki, yu mus abi wan sma san man ferstan na Kromanti tongo. San man taki nanga en, wan obia. Yu sabi? You know, yu mus abi wan obia sama, san man taki na tongo, man ferstan tongo tu. A no taki wan obia, yu mus go na wan obia sma. Yu ferstan? Dan yu mus kari a konfo kon, of wat, of a man e kari a konfo, dan te a konfo waka kon, dan na a no efu, wan kaiman, wan Kromanti, dan Kromanti anga Kromanti. Kromanti anga Kromanti o taki. Dape yu kan de 100% zeker dati na wan Kromanti, èn a na wan kaiman. Èn na eigenschappen yu mus kon sabi. Bika na obia wan kan taki ai, disi na dati. Yu ferstan? Want a konfo kan taki, ala konfo kan taki, mi na so. Ik ben zo, mi na Apuku gado. Ma yu na echt wan Apuku gado. Mi na wan bakru. Na yu na, oh, yu na wan bakru. Wan obia wan kan taigi taki ai, na dape, na dati dape. Wan obia wan kan taigi ai, na sani dape, na dati barko. Ma kon wan sma kon taki ai, na wan Kromanti. Of a Apuku bal. Mi na Apuku gado. Ha? Hi, hi, hi. Taki Kromanti, taki Apuku gi mi. Kon un taki. Dan efu yu no wani taki, dan mi o taki en gi yu. Dan mi o taki leki fa mi taki. Èn efu yu no wani taki leki fa mi taki, dan mi o seni yu gwe, dan yu kan gwe. Bika yu no kon prei law gi mi dyaso. Bika mi no e prei komedi. Mi no e meki komedi. A so mi de, bawku. Brada, sisa, a so mi de. Efu wan sma kon, wan konfo bari ede kon taigi mi yu na so. Èn mi si taki yu a no so, èn yu e tan, mi o seni yu gwe. Yu no kon prei fu tenki yu kon afrontu mi, na afrontu a nata èn kon lei gi mi. No, yu kan hori yu asi a spotu, èn yu hori yusrefi a spotu. Ma mi no hori a spotu, mi no hori a spotu srefsrefi, no. Èn mi no e prei den sani dati. Want te mi e wroko konfo, mi no e prei, mi no e lafu. Mi na ernstig. Want yu no kon kisi mi. Yu no kon kisi titi kon poti en so nanga den bakaman fu en. Kon poti en so. Ya man! Karen, odi odi. Robbie Morgenstond, odi odi. Ja. Ja, sani na wan na higi a wan, mi no man leisi a sani. Te yu si wan live keti nanga redi nanga blaw krara. A brada taki, ini wan dren a si wan keti nanga redi nanga blaw krara. Rood, blauw. Huh. Redi nanga blaw krara. Samen. Mi no sabi san na en, brada. Mi no sabi san na en. Efu a keti meki redi nanga blaw, mi no sabi. San yu mus aksi toch, brada, sisa. Brada, yu mus aksi na konfo. Ma luku don, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa toch. Wan konfo kan sori wan prodo fu en toch. Arki bun. Ma sonten, sonten wan konfo kan kori yu tu. Yu ferstan? Efu a konfo sori yu wan keti nanga blaw krara, dan yu mus sabi sortu konfo na en. Èn mi no man taigi sortu konfo na en. Mi no sabi. Redi nanga blaw. Rood, blauw. Èn un sabi taki a gudu no abi furu betekenis. No. A prodo, kon taki a prodo. A no abi furu betekenis. Na san de, dati na belangrijk. Sortu konfo na en, dati na belangrijk. Dati yu wani sabi. Verstaan? Dati yu wani sabi. Ma blaw nanga redi krara, mi no sabi. Mi no sabi san na en. Srefsrefi. Yu mus aksi a konfo. Èn aksi a konfo san a e bedoel. Wan brada aksi mi wan sani baka, of wan sisa aksi mi wan sani pe. San aksi kon poti mi grasi, ma iniwan konfo abi en kondre tongo, dan a no kan taki yu kondre tongo, o taki en tongo. Luku no, bra. Iniwan konfo sa waka kon, toch, a kan taki en tongo, sonten a kan taki kriyoro tongo. Ma efu wan konfo waka kon na fesi wan obia, a obia o taigi en taki, ho, arki dya no. Wan ingi waka kon, o taki yere no, no. Yu e taki Sranan tongo toch, bun. Ma tide yu waka kon, mi no wani yere Sranan tongo, mi wani yere ingi. Taki a ingi tongo gi mi. Taki a krabisi gi mi, ofu a waka. Taki en gi mi. Kon un taki, kon un taki ingi. Wan Kromanti, yu e taki a Kromanti. Kon un taki Kromanti, mi no wani yere a nengre tongo. Dape yu o si efu na wan tru ingi of wan Kromanti dape. Yu ferstan? Èn dape yu leki obiasama kan si efu a wan kori dape. Wan Apuku, a wan gevaarlijk sani. Dan sonten son mi e taki a Apuku na wan, a bakru na wan sem sani. No, a no wan sem. Èn ini konfo, te a waka kon dan si yu, yu no de leki en, o suku fu kori yu. Ini wan konfo, o suku fu kori yu. Èn wan Apuku e du en, wan bakru e du en, wan Kromanti sonten a kon a bari he ho ho ho, dan a gwe direct, bam, a saka gwe direct. Kande yu sigiri en dan a bari kon ho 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 ho. Dan a gwe, hey. Te yu si a gwe so snel, bam. A si taki no. Pe mi de dyaso a no, mi no bun. Pe mi asi de, pe mi asi tyari mi kon a no bun. A no taki srefsrefi. Wan bakru e du a sem sani tu. Wan bakru kaba, ho, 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 no. A no taki no wan wortu, a gwe, pio. A saka gwe. Of a kon a bigin krei. San ede? Omdati a no taki yu no doro man, of yu no doro uma, ma yu anga en no de wan. Yu no abi na konfo, yu no abi a Kromanti, yu no abi a bakru, yu no abi a yorka, yu no abi a disi dati. Fu si dati na dati dape èn fu taki anga yu. A dido dido sonten den sani disi e psa. Taki a konfo waka kon, a konfo lon gwe. Ma ini wan konfo abi en tongo. Verstaan? Ma wan, leki fa mi, a brada taki, ini wan kondee, leki fa mi taki, brada Padoru, taki, i go a Sipaliwini, i go a Para, i go a ini wan presi. A konfo waka kon, a konfo bigin taki a tongo fu a pranasi. Oké, wan Apuku. No, i kan taki a pranasi tongo. Ma te mi waka fesi yu, i kon ini a pranasi, i kon na mi, i taki yu na wan Luwangu. Mi o taigi yu taki Luwangu anga mi. Mi no wani yere a pranasi tongo. No, no, no. Mi wani yere Luwangu. Dati wan mi wani yere. Kon un taki Luwangu. Sori mi taki a Luwangu. Taki a Luwangu tongo anga mi. Dan un kan taki. Ma te yu no man taki a Luwangu tongo, mi e seni yu gwe. Dati a mi. Mi kan taki obia. Ha! Brada, san a de. Bika furu kori de. Furu kori de. A de furu. Ba Uku, mi ne fa Uku fa a taki a sani, mi e gafa. Mi e gafa, un mus gafa tu fu un konfo, un mus gafa fu un konfo, un alamala un mus gafa, un mus gafa, gafa bigi bigi fu konfo. Un no musu syen fu tyari unsrefi bigi. Un no musu tyari unsrefi noiti pikin, noiti un taki mi pikin boi no sabi noti. Mi pikin uman, mi no sabi noti. No, yu abi sabi, bika ini konfo abi sabi. Ini bakru abi sabi, ini yorka abi sabi. Dan dido dido, yu a wan pikin fu a nana tata. Yu a wan pikin fu den konfo. Altijd yu mus sabi, yu altijd respeki a sani dati. Solanga yu sabi den sani disi, dan yu de na fa. Dan gaan we naar YouTube, mensen, dape. Odi, odi! Siegfried Verbond, odi, odi. Lermata, odi, odi. Ja en Naigi, Nigel, odi, odi. Wakti, wan sma skrifi wan sani, even kon leisi. Ya, Timothy, aksi mi wan sani pe, brada Gino, obia e atibron efu yu musu sreka èn yu kisi boskopu, ma yu bo bow yu oso, of efu yu teki sreka, dan den obia meki muiti kon rapi ini pasi, ini yu pasi. Mi no e ferstan bun san yu aksi ya, brada. Kon seka a yu kisi boskopu, ma yu bow yu oso efu yu teki sreka. Kon baka, mi a basi. Luku no, brada. Efu yu mus teki sreka toch. Efu a de so, dan efu yu a wan obia dan yu mus sreka toch. Arki bun. A no trobi san yu e du. Yu mus go du a sreka. A obia o tyari a boskopu kon yu te yu mus teki sreka. A obia srefi o opo yu, o sori yu sani san yu abi fu du. Èn no wan sani no man tapu yu. Èn no wan sani san yu o go du. Yu mus go du a sreka. A no trobi efu yu e bow oso of wat. Yu mus go du a sreka. Omdat san ede, yu no man du noti. Want a obia o pusu yu fu go du en. A obia o no meki yu go du no wan tra sani. Want na te, luku no mensen, mi o taigi wan sani. Te wan obia, te a tata seni wan obia kon gi yu toch. Te a yuru doro fu teki sreka. Taki a obia taki now, now, now de, tide, a mun disi, yu mus poti mi na a fasi. Yu na niks te zeggen. Yu na niks te zeggen, brada nanga sisa. Want yu srefi anga broiti anga opo yu o go teki sreka. Want mi o taigi yu, brada sisa, fa mi teki sreka. Mi taki en baka, mi a wasi de. Mi na gewoon, mi kisi wan boskopu. Mi no ben sabi na sreka mi e go teki sreka. No. Mi kisi wan boskopu, mi go teki wan sani a pranasi. Mi mus go a bose go teki wan sani. Ma mi no sabi, mi no abi a denki dati mi o tron obiaman. No, no, mi no ben abi a denki dati srefsrefi. Ma mi ben taki san nanga mi mofo. Baka di mi teki sreka, baka later dan mi e kon denki den sani san mi e taki nanga mi mofo. Èn a mati mi, Kenneth Riedewald, altijd a ben lafu mi. Altijd a ben lafu mi. Want wan ten mi ben taki yu o meki sala kon fu grontapu. Kon so mi taki a sani, mi no ben sabi. Èn na ten a yuru, ma mi no e kisi ala kon fu a grontapu, yere, brada sisa. A ten fu a yuru san mi mus go teki sreka, dan ben ini a ten dati mi ben singi wan singi. Wan singi ben singi heri dei. A singi ben de. Fa a singi ben de? Mi ben singi wan sani leki kon dyodyo mi, kantasi, kantasi, mi ben singi wan sani taki kon sreka mi, mi fergiti a singi. Kantasi obia, no ben singi. Mi fergiti a singi. A heri ten, te mi go teki sreka. Èn mi ben de lalala, di mi kisi a boskopu, yongu. Mi gwe a Sranan. No, mi ben abi sa taki, so, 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 meki a go aksi. No, no, mi no bel. Mi gwe a Sranan. Mi go na den famiri fu mi fosi. Dan di mi go na mi famiri, dan mi kon baka. Den no du noti. Den no du noti gi mi. Dan mi kon baka. Dan mi kisi a srefi boskopu, ma wan heri tra fasi. Now, mi mama sei fasi. Dan mi e taigi yu tu, brada. Te yu mus teki sreka, yu no abi no wan sani ini en fu taki. Yusrefi e waka go. Ma mi no ben abi no wan idei taki tide, fa mi sidon tide dyaso, a so mi bo de. No. Mi prakseri mi e go du san mi du, gewoon poti mi skin na fasi. Mi no ben prakseri a sani dati. Daarom brada anga sisa, mi o taigi un wan sani. Efu yu mus teki sreka, efu a obia mus kon na doro, mus o kon, yu no man tapu en. San yu e taki dyaso, mi no sabi efu na san a de, taki efu na sreka yu mus teki, mi no sabi. Mi no sabi. Want yu no man tapu, yu no kan go du wan tra sani, dan yu go later. A sani no e bestaan. Want yu altijd abi a moni fu du san yu mus du. Want mi o taigi yu, brada sisa, mi abi a moni, gewoon mi dyompo ini wan plane. Piup. Gewoon, bup, mi go. Mi go a yari. Mi no sabi efu na san yari baka mi go, of na tra yari fu en baka mi go. Ai. Ya, baka, mi no wakti langa, mi go. Di mi kisi a boskopu, mi go na den sma, den sma no du neks, kon taigi wan lo nonsens. Dan Mi e taki prei, mi e taki prei, mi no e hori noti, mi go a bose. Follow nonsens. Yu ferstan? Mi no, luku no. San no mus taki, san no mus hori, mi taki fa a sani de. No wan kibri kibri, mi no e taki kibri sani, mi e taki fa a sani de. Mi na openlijk. Yu ferstan? Dan mi waka gwe, mi kon baka, dan mi gwe baka a sem yari of a tra yari fu mi gwe. Want mi no ben man tan. Omdat a kon weki so mi taki, yu mus go, ma mi kisi a sem boskopu wan tra fasi. Mi mus gwe baka. Mi mus go du san mi abi du. Ma mi no sabi san mi e go du. Ma mi e go du, mi e go poti skin gewoon. Dan mi tide, dan mi de fa mi de. So, dan we gaan verder. Ya, mi obi, arki a brada disi san aksi mi. Peter Knap, Lorenzo, odi odi, Robbie Morgenstond, Joe, odi odi, Adelisa, odi odi, pardon, Nicolo Rustenberg, odi odi, James, James, tori tori taki, pardon. Even mensen, even, kon luku. Disi man na YouTube, efu mi kan. Oh man, san yu psa nanga a sani disi now. Bayo dape na Frankrijk, odi odi. Bayo, yongu, langa un no taki, langa un no taki, mi o luku tamara. Efu mi no abi druk na wroko, pika manga, dan mi o bel yu. A pramisi no de tumsi, ma mi o luku, ma mi o bel yu. Kari na mati fu luku, mi bel yu even, yere brada. Yere. En iedereen mensen, un no neem mi kwalijk, kwalijk, kwalijk. Anga den bel, anga den boskopu san un e seni kon gi mi. Maar ik ga, ala sani o waka na bun fasi, un gi mi pikinso ten even, mi e begi unu baya. Ricardo, brada pe, brada Ricardo, wi o taki tamara. Tide heb ik een paar veel dingen te doen, un no man taki, tide mi no man taki furu. Brada, san san aksi mi, een ring met oranje geelachtige steen, aan wie behoort dat, obia? Mi no sabi. Een ring met oranje geelachtig, oranje geelachtig. Mi no sabi, brada. Mi no sabi. Yu mag sa konfo. Du wan begi, aksi en. Yu ferstan? Un no bai sani zomaar, zomaar. Altijd aksi en sabi san en. Alright? Henry Denan, odi odi, lespeki brada, fa fu yu dape? Timothy Leslie, Ivo Pop, odi, Popke, odi odi. Lespeki, lespeki, te fast, te fast, te fast, te fast. Adelicia, Lorenzo, James, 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 James. Siegfried Verbond, odi odi. Kon luku san mi denki na ala sma san de nownow de. Omdati Letitia Golen, odi odi dape. Lespeki, lespeki. Kon luku sani srefi so mi show. Ya mensen, tide a programma e go pikinso even langa, langa, langa. Ma ala den sma san ben de bifo, mi e bari un odi, san nen mi no kari, mi e bari un odi, lespeki fasi di un teki a ten fu kon arki na programma Akomfo, au, Akomfo na wi sani. Kon luku san de dyaso even. Mensen, lespeki grani, mensen, luku fa mi e de a show now. Aan het einde van show, a program, dan un kan shoot vragen tussenin kon, dan doordat dan mi e arki den, piki den, den aksi san un e aksi, efu mi kan piki den. Yere? Erwin Buiteman, de kleuren rood, blauw en wit staan voor liefde of strijd, geestelijk arbeid en rust en bla bla bla. Brada, mi no sabi a pisi tori dati, yere. Over a pisi sani, je moet de juiste persoon vinden fu sreka yu met de kwakzalver tegenwoordig. Ya brada Cecilia Brena, dati so, a na so, na so. Ajuba Rosala, Rosalia, Rosalia, odi odi, grani, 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 lespeki fasi. Pardon. Kon luku ala sma na pe, mi Sydney Perperat, mi bari odi ba Marlon Harrison, odi odi, Florentine Bernstein, Milan dape, Padoru, mi homi, i bedoel di bere bakru. Ye, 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 ala den tori dati, brada. Sande, sande. Tyson Amelo Durham, odi odi, grani, lespeki fasi, Rinya Helen Nelsteen, odi odi. Tyson Amelo baka, Ala den sma san mi bari odi, Makela, odi, odi, Roberto Kalor, odi, odi, ala den sma na pe mi bari odi, Ba Bremi, ala den sma na pe, èn efu mi misi unu, Olivia Ivans, odi, odi, Mele Misi, ya, August Alexander, dape tapu Facebook, Henna Lenger, odi, odi, lespeki, grani, grani, grani. Pardon. Ja, ja. Mensen, dat was het vandaag voor dat programma Akomfo na wi sani, un hari en pikinso. Maar leki fa un sabi, brada sisa, efu un wani ten, ala den sonde un kan poti un aksi, dan mi sa piki den na fasi. En dan un sa taki even over den libi, want paar minuten achter a programma, dan un kan taki, mi kan antwoord un sani. Ini a program Akomfo na wi sani, mensen. Brada sisa, mi taki un grantangi di un kon arki na program Akomfo na wi sani. Èn kon arki na wortu san a Nana Tata e tyari kon poti mi mofo anga kon arki san Titi e tyari kon tu na gi unu. Èn efu wan sani de san un wani sabi, un kan seni en kon tapu WhatsApp of Facebook, maar a bel no e go furu snel anga mi, omdat a moro bun un seni WhatsApp note of Messenger note gi mi, of voicemail, dan mi kan piki moro esi, dan mi kon taki, want mi no man taki langa na telefon leki fosi. Maar den luku e go, wi e go, wi e go, wi e go. Leki fa mi e taki, efu mi du luku gi unu, efu un ben abi afspraak, seni den kon piki mi taki, ei, Gino, un ben abi afspraak, bra, Gino, un ben abi afspraak, bra, bra, bra. Dan mi e bel yu kande even, dan mi taki luku, so wan dei, so wan dei, un o kan poti a dei fu a luku, hè. So, mi e du luku now, vrijdagavond. Want dan mi e kon na oso, son leisi mi e kon na oso lati, dan mi e du en, a yuru san mi e du en, 8 uur 's avonds. Mi kan du wan luku on vrijdag. Soso vrijdag. Tot nownow de, hè, maar o change solanga a wroko fu druk nownow de. Efu a wroko kon rust, omdat mi e wroko 6 dei wan wiki, en ik werk van 8, son leisi tot 6 uur, son leisi tot 7 uur 's avonds, a no ala leisi, hè. Te mi abi wan bigi wroko, dan mi e wroko te nanga 8 yuru. Of, en te mi te nanga 8 yuru, mi e kon bijna lati na oso, omdat mi e go kande 1 uur verwijderd fu mi oso, of 1 uur en 10 minuten verwijderd fu mi oso, dan te mi kon na oso, dan a man doro lati. Maar leki fa mi taki, brada sisa, un wortu so pasensi, èn un seni boskopu kon, èn mi sa beantwoord en na a fasi fa mi e si en. Ma un no teki mandi, no, no, no. Un no teki mandi fu noti, yere, brada sisa, un ben kowru, kowru, kowru srefi. Verstaan, a so. Brada anga sisa, mi e taki un grantangi ini a nen fu a Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala anga saka fasi, anga lespeki fasi. Dan mi e bari odi, lespeki, èn un abi wan switi bakana, wan switi neti go doro. Odi, odi, odi! Ya, brada sisa, a so a de, dan mi e bari wan odi, lespeki anga saka fasi. Odi, odi! Grani nanga saka fasi, mensen. Odi, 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 odi. Odi, odi! Un de de, un de de, un de de. Bada, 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 bada. No, no, no. Oro mi DJ. Bim, bam, bam. Bidi, bidi, bidi.